taingyintha hriamkai lak i a nei deuh pawl khi cun Wa ti vek maw, khi a pi cang deuh pawl khi cun an nei thup timi khi a lang i kan unau AA pawl tla an zuk thawn tla kan rak hmuh zomi an um. Cumi si tikah tampi khi ṭhathnemnak a nei i Wa pawl tla cu tuni tiang a dai ngam lo tluk khi a si i cumi ah Tuluk pawl tuahmi khi tu khi a lar zetmi cu FN-6 an ti i hihi peng 6 kan ti ding maw, KM 6 tiang kap thei a si i khinah vanpar ah kaih kan ti ding maw, siyat an ti lo le khon, a si le meter zawng tla in 4000 tlun kap thei a si tikah khimi khi cun atu raldo vanzam cak deuh pawl tla khi a dawi zur zo thei ding i cu a rak lei bang sehla ziangzat ha man ti tla in ti ding i a man hi cu dang dang a um ding i atu i pauzia hi cun ting 15 kiangkap, 12 le 15 kiangkap khi a si. A mu pakhat hi 75,000 in 90,000 karlak an si. A mu pali nga tla cu nei bet sehla, cuticun pakhat kan kah ahcun kha a man cu ci si mai. Awle, lungawi, leikil i hmun tintian i ummi Falam hnahthlak unau zaten a belated Merry Christmas le Happy New Year ti nan kut ka lo kai i hmaisa bik ah ka lang lonak a rei phah thlang i ka lo ngai hai nasa i tuizan ah Pathian in lam in hruai i kumpi kum khat sung CCRC kan fehnak ah i mipi pawl in ram le miphun duhdawt in nasa ten thazaang a pe in caan kan hmang i tampi ka lungawi i tuizan ah hin i kum tawp lam a vong si thlang i hmaisa bik ah hi vek caan ṭha in pe i miphun le ram rian ding i nunnak thazaang in petu kan Pathian a min thangṭhat in um seh. Cun tuizan khalah hi kan ra lang sal i tuizan hi kan topic kha a hot nasa i vanzam kahnak ti rori a si i a si thei ngai kei maw? Himi kan topic hi a tum tuk lawmam deuh lo maw titu tla kan um men thei. Amah lawngte Pathian in um lo ihsin in din i tuini tiangah ralkap hi zat siseh, culen i ti thei tawkin Falampi khal i alliance kan ṭuanpi pawl thawn siseh, ṭangrual in in laksak zo. Tui caan ah hin, hinah kan SAC pawl Falam panin an ra rero i hmun tin ihsin kham rero a si. Cumi kha kan theih ciomi a si ko. Cumi ah tuini tiang i kan harsat bikmi le kan ṭul bikmi, kan dawt bikmi cu vanzam kahnak hi si. Tuizan ah ka run rel mei ding i ka screen ah khan a um zo i vanzam kahnak kan ti ah khan a phunphun a um i himi hi ziangtluk in a poimawh ti len ground lam i duhtawk i kan neh kha len vanzam in bom in hon thlak i in hon kah kha cun kan hon cawl lawk kha a ṭul i annih khal cutin van ihsin cun duhtawk in in ti ve thei lo nain tampi hnaihnoknak a um. Cumi a si tikah nai tete i an rak thlahmi Y-12 ti vek siseh, helicopter tete tla hman khi i zianghman kan tuah thei lo, kan chingchauh ngaingai thei lo i cumi khi thin a na zet. Himi in ṭul lo in i kan mission tampi a tlolh phah ṭheu i cumi si tikah himi hi ziangtin ha kan neh thei ding timi hi kan ruat nasa i tunah hin kan zosi leilung tlun hmun tinah hin vanzam kahnak hi a phunphun a um i a cozah ta pipi pawl khi khung zetzet an si i a nai bik ka von rel mei ding i sawmnak cu in ti nain ka thu kha a ziang lo theinak dingah tunah hin i kan taingyintha hriamkai lak i a nei deuh pawl khi cun Wa ti vek maw, khi a pi cang deuh pawl khi cun an nei thup timi khi a lang i kan unau AA pawl tla an zuk thawn tla kan rak hmuh zomi an um. Cumi si tikah tampi khi ṭhahnemnak a nei i Wa pawl tla cu tuini tiang a dai ngam lo tluk khi a si i cumi ah Tuluk pawl tuahmi khi tu khi a lar zetmi cu FN-6 an ti i hihi peng 6 kan ti ding maw, KM 6 tiang kap thei a si i Khinah van parah kaih kan ti ding maw, si yard an ti lo le khon, a si le meter zawng tla in 4000 tlun kap thei a si tikah khimi khi cun atu raldo vanzam cak deuh pawl tla khi a dawi zur zo thei ding i cuvek tiang khi thil um thei a si. Cucu a rak lei bang sehla ziangzat ha man ti tla in ti ding i a man hi cu dangdang a um ding i atu i pauzia hi cun ting 15 kiangkap, 12 le 15 kiangkap khi a si. I a mu pakhat hi 75,000 in 90,000 karlak an si. A mu pali nga tla cu nei bet sehla, cuticun pakhat kan kah ahcun kha a man cu ci si mai. Sim duhmi cu pakhat kah hnu hnu kha cun a naih in naih ngam nawn lo ding khi a si. Curuangah himi tla hi thinlung ah um zet i, cule tu i lai kan tuahmi pakhat lawng hin voikhat ah lei ding tla si lo. Thinlung ah himi kha khawl khawl i tikhan hmai kum sungah maw, ziang tikah maw, paisa fan kan ngah dan i zirin khami tla kha cu thil um thei ding tla vong si. Cucu i khi scenario pakhat i ka ron relmi a si, thil um thei a si timi kha mipi lam khal khin i doubt um lo dingah ka rak lo sim thei duh nasa. I thil kha a cang thei lo um lo, sumpai um ahcun a cang theimi a si. Amah lawngte sumpai hi nasa tak i kan ṭan cu a ṭul ding. Tuizan khalah i ka ron lo ngen duhmi cu i tuizan lawng i a zate complete i ngah ding a si lo, nuam tete process i feh ding a si. Nenu le kan hotu lam tla in an ron sim leh ding i cumi si tikah thil kha a feh dan kha a felfai deuh in in sim leh ding ti kha sisehla si. Tuizan ah i ka lo sawm duh bikmi cu kan miphun in, kan ram, Chin ram in i mahte uk awk theinak, lairelnak, self determination hrangah democracy kan sual rero a si tikah harsatnak tampi um ding. Ground lam khal, ground lam vekin harsatnak a um, ramleng khal harsatnak tampi um, hinah hnaṭuan thawn siseh, cun sumpai kan ngahmi tete nasa takin a ti thei tawkin, mah le ti thei tawk te rak ṭuan cio si tikah i mipi khal kan bang zet ko nain kan dothlennak kan ṭheh deuh hrih lo tikah mi hrangah nasa tein kan zuam sin a ṭul. Tuizan khalah kan lo dil sal i Christmas le kum thar boruak tluang tein nan hman ding khal kan lo duhsak. I ground lam i ummi kan ralkap pawl kan lo mang, thlacamnak in kan lo mang, kan hotu pawl kan lo mang ringring. Curuangah tuizan khalah na ti thei tawk, ka sian tawk, i kannih kha cu autu kan si, kanmah lo miphun duhdawt i nasa tak i a dung i rak dingtu mipi hi kan tam nasa, kan hnih thum nasa. Ka ram tinah Australia siseh, Canada hmun tin, Singapore lam hinah hmun tin ihsin miphun hrang i a ṭuantu nan zaten kan lo upat, kan lo beisei nasa, kan ṭang hrih kei uh timi kha sisehla, kan lai program tluangte ṭhen theinak ding khalin siseh, ziangkim ah a ṭha bik i kan caan kan hman theinak dingah cutin duhsaknak le ka ṭong ka netter ta ding. Tampi ka lungawi.